Ci bakɛ mal gua̱ndi̱t. Cɛ bakɛ mal nyadɛ. Gua̱di̱n ɛn ruacɛ ci kɔn ɛ lat. Ŋotdɛ ɛn ɛ cär kädɛ. Ɛn ŋotdɛ ti lɔcdɛ kɛɛdiw. Nhɔakä jɛ ɛn ɣöö dee ŋa̱c a gɔaa mi lotdɛ ni jɛ ɛn ɣöö dee kɔn ɛ ji̱ cieŋ kiɛ duŋdu mɔŋ. Nyadɛ. Mɛ tɔɔt ɛmɛ. Kɛ run ɛ ta̱a̱ thi̱n ti ci kɛ run kacä. Kac ca jɛ päl ŋuɛ̈ni kɛnɛ dhɔɔl ɛ nyin tiɛɛni ti̱ti̱. Raan ɛ te thap thap kɛ wi̱c raan. Lätdɛ ji̱ kac mi jɔɔc ɛ dey. Ɛ ci waŋdɛ wee rɛp. Kɔn dieenɛ la raan mi latdɛ kɔn a ŋäc. Kɛ ben nyin kɛ diaal ŋa̱c ɛn ɣöö bɛ wä guut i̱di. An ji̱n thilɛ mi dee diɛɛr kɛ ji̱. Kac thilɛ jɛ gua̱a̱th rɛy pua̱nydä nɛmɛ. Mi wi̱i̱ ben cieŋ a ji̱n bia kuäär mɛnɔ. A ji̱n dee pɛ̈th ji̱n kɛ ɣöö dɔ̱ŋ tëë ram mi dee yot. Ɛ bɛ mɛ te kamdan te mi lat kɔn ɛmɛ. Kiɛ bɛ gua̱a̱th nɛmɛ bɛ jɛ ka̱n. Ɛn gua̱th wi̱i̱ kɛ ca̱r kɛ jɛ mɔ derɛ ŋɔa̱a̱ŋ a dee gua̱a̱du dee jɛ naŋ rarädiɛn. Ɛ ruac ci lat ɔ. Ɛn bä kanɛ lar ciɛ marɛ. Kɛn tɛ dee ji̱ kulɛ thiec mi cɛ ji̱ ku nhɔk. Ɛ kuɛn mithä mi dee kuɛn kɛ kɔnɔ. Ɛŋu mi deri lɛl? Deri kual i̱ ɣä kiɛ deri ruën i̱ ɣä kiɛ dee bi̱i̱ bo̱o̱r dee jɛ lath? Ɛ kuɛn diɛn ci rial kä mi gua̱a̱r. Gua̱a̱r nyadä. Nyadä thiec mi gɔaa lɔ̱ŋ thiec ɛmɔ. Ɛn bä ruac kɔn ɛ gaatkä. Kä kɛ ca̱rä bä ɛn guiɛ jɛ bä rɛy cärädɛ ɛn ɣöö dee kual ji̱ kä bi̱i̱ ruet kɛ kuën ɛn thia̱k. Duŋni ɣöö ɛn a wa ruac kɔn ɛ gaatkä kɛ ciekdä kiɛ kɛ ciɛ ma̱a̱ri kɔ̱kiɛn. Bɛ ji̱ kulɛ loc luɔtdä. Gɔaa gua̱di̱n. Mɛ pay latdɛ. Wä luk lɔcdu thi̱n. Kɛ cɛn ɛŋɛ cɛ rɔɔdɛ bi lot. Jɔk ni nɛ mi kanɛ yuɔr bi̱i̱ bɔr. Ca jɔk ni mɛ ca dee tuac in piny mɛ. Bɛ gui̱cni thi̱n a gɔaa. Mi ken rialikä ɛn dun nɔmɔ. Kä ku pek cu lɛ ben. Kä cu nyɔk ruac kä. Ci kɔn thuɔk nɔnɔ. Nyadä cu diɛɛr. A wa bä thar bä ji̱ kɔn gaatkɛ. Wër kɛ mal gua̱n di̱t.